معيشته عليه السلام قبل البعثة سلام دبي إتروك ليغفانو نبي كما فنو بيونمو كوريغا كليغفانو أولوبي غيكول سلام دبي إتروك ليغفانو إما بابافو كيبيكم مداتك وارتي نكربته أدكيت ركوي فقير يتيم بيفلوكم غير تبلو إرغا كيرفو هيبوا أولوبي سعودو هاغي ميم كتيري مسكيبلو كربا أولوبي ورق hama bodufulu umun etange baajiyatuga hunnawa ke yegfana ikkiru akhunna ekwa bakari hui heppan ulubiye makka rujoy odage fahumes e makka ge ahul wedinna ujure masake pul kurebiye miwahaka sahih bukhari ga nangan nawafa we fahe nabi be kalun duniyage bodeti masakatun duru odage tibbewami hama kommen beenum ba kamke mihini e be kalunni rohanu mustadi be kam ga wiinam e be kalun e mustadi kamagin ulwan hadwagin abaduge baajwir kam fiyawa ikamagin masbul wan jehi fahe ikamai bekalun ikankamattika fonu veonu kankamai ei ekun nujevene dikamike mihini ebekalun fonu veeni duniyega mistakun rivetikun uluwafa mistakun dawagin abaduge baadjiri kama gendewamate fahe maarus kedange baawade bi emmiha shar'iyyata ebbaswani insanu duniyega zahidwe akhiratuge ni'mata kurmatla ulumge wachate isri diha nabi bekalunge hal kol taki basmachan hori rangalu hekitake fahe Isa ge faanum bani mistakun kore zahidukam bodu bekajukam ge Musa ge faanai Ibrahim ge faanum ham efade me meha nabi bekajunge me tuppoir ge hal kola kiwes maaka tanwas hal kole none adiketa emme bekajunge me hal kola huri dadi eggut kare mi maarus kedange nabi bekajun ege matim fonuwa fawa furihama hikmet teri gotike mehni ebe kajunai tabawa mihun duniyega wakiyala emacha vetti hajako gatumun mana kurewamattaka ebe kalunni namona takikamga umate fay duniyega wakiyala emacha vetti akhiren handuanitkon ulumi komme badayaka I fitnege sobe bakari hui heppewami hame efadan nabi be kaluna meduga huri maikawike bakari hui heppa noluba nabi be kaleku noe ewaka isuru kelege fanu khabaru kurebi ative sahih bukhari ga hadis ga we mikamga usam efadan bodu egimwa hikmatir kame we mihini insanaku bahaim sufi ge terein emme dhaif emme dirawar sufi kamga wa bakari hui happan ege goikamga ulefi wiya emihaku hituga ogari kamai kulunwerikan halda de den ekamun nakulwe khalgu takunge goikamai verikama deve iruga emihaku hunna huri garizi aniyaweri kamai tabi'atu tunukan fila hin alwe safu fe erun emihaku hunna huri meduminkan boduegemba furihama halige den fe salama sallallahu alaihi iturukade gifanu ge zuwan furu iruga wiafari koroba ulubiye ವ್ಯಾಪಾರಿಗ ಇಸುರುವೆಕಲೆ ಇಫಾನಾಯಿ ಬಾಬರಿ ಹಿಸ್ಸಾದಾರ ಕಮ್ಗ ಸಾಯಿಬ್ನು ಅಬಿ ಸಾಯಿಬು ಯೆ ಅದಿ ಖದೀಜತು ಇಫಾನುಗೆ ಮೊದಲಾಗಿ ಶಾಮ್ ಕರೆ ಬಿಸ್ ವ್ಯಾಪಾರಿ ಕಮ್ಗ ವಡಾಗತೆ ಏಯಿ ನಫಾಗೆ ಎತಬ್ಬಾಕುಳ ಎತಬ್ಬಾಕರೆ ಖದೀಜತು ಇಫಾನು ಇಸುರುವೆಕಲೆ ಇಫಾನಾಯಿ ಕಾಯನ್ ವೆಲ್ಲೆ ವೀರು ಏಕಮನಾಯಿಕಿ ವರಂ ಮುಸ್ತಂದಿ ಬೇಕಮ್ ದೇವ ಕಮ್ಗಾವೆ ದೆಂಫೆ ಏಕಮನಾಗೆ ಮೊದಲುಗ ಏಕಲೆ ಇಫಾನು ಮಸಕೆಪ್ಪುಳು ಕುರಬ ಏಕಲೆ ಇಫಾನು ಫರಿಕ್ಕುಳುಬ ಎವಳುಬಿ ಏಕಲೆ ಇಫಾನುಗೆ ಮಸಕೆಪ್ಪುಳುಗೆ ನತೀಜಾಯಿನೆ فهمارس كدانge كليفانا باوا جبي سورة الضحى ධර්ම වේරිවේ වඩිගෙන් වහී කුරවි මිආයතුගා හුරි මගුතබනි කරවල් කුරබා දක්වාපේ අදම් යජිද්ක එකදාගේ කලිගෆානු දෙකවලි නුගන්නවා හිජ්ජේ යතීමකම් ගා වනිකෝ ෆාවා දෙන් තනවස් කුරබා ෆිය වවජදක අධිකලිගෆානු දෙකවලි ගතේ ලෝල්ලන් උළුබානේ වකි දීනෙන් ඒකොඩානුගෙන් හුන්නේ වේකදකම් ගා ෆහදා den tedmagu dakwafiye wawjadaka adikali gfan dike wadi gate ailan kharada beenum bejje bekale kamga faghuna den musani kurbafiye mi nabi kamge kuriga tanwas kurbumai musani kurbumai den nabi kan fonubum tedmagu dekki kamga wahake fay fatarai iman kamatrai ibrahim gfan ge dinam maras kenage ekale gfan tedmagu dekke umun dharma wante wadi genneviye ege kuriyekun ekale gfan ein kame denwade nugannawate adi shura suratuga wahi kuroba fawe wakadhalika ifadain awhayna ilayka kaligfanati man suamin wahi kurabime ruhan riveti wegimwa tedumage min amrina timan suamin amrufun ma kunta kaligfanu noe tadri dena wadaganwa kamga mal kitabu fotaki konge chikkan walal iman adi iman kamaki konkamikam walakin ekamaku ja'alnahu timan suamin ekanta lebime nuran nurikamga nahdi bihi einti man suaminge tedmagu dakwa man nasha'u timan suaminge tedmagu dekkiyuma rusevi alaka min ibadina timan suaminge altukum kore
سيرته صلى الله عليه وسلم في قومه قبل البعثة سلاماي صلى الله عليه إترك الإغفان نبي كما يجم فنو بيونمج كريجا إترك الإغفان وقومك تريجا إكالإغفان ألوبي ألوبو فهي نبي كما يجم فنو بيونمج كريجا إكالإغفان وقومك تريجا إكالإغفان بيوداعتي එවරෙන් කුර එම්මෙ කොල්ගු හේව බස්ෆුල තෙදු අමාන ඇතරිකම් බොඩු පිරි හෙනුන්ගේ අබුරු ගෙල්ලි හලිවා ذاتුගේ හුතුරුහා කොල්ගු තකුන් දුරුකම් බොඩු බේකජෝකම්ගේ මිකංකන් ඉතුරු කලේ ගෆානු කිබෑගා හුරි එකවමුගේ මීහුන් කුර එම්මෙ ඉතුරු එම්මෙ අබුරු වෙරි එම්මෙ මයි මුරුබෙච්චරියකි ඉතුරු කලේ ගෆානු කම්ගා විජ්ජමත් දාන් දෙනේ අදි එවරෙන් කුරෙන් එ කුලුම්ගා එම්මෙ මයිකම් බොඩු අවට්ටි කම්ගා එම්මෙ හේව එම්මෙ කෝෆාමඩු එම්මෙ බස්ෆුල තෙදුකම් බොඩු බේකජෝකම්ගා වෙස් විජ්ජමත් දාන් දෙනේ فهي إفادة هركري قومي إمي كالإغفان محمد الأمين من أنفروكيا غتي ما رسكلانك كالإغفان وكباغا إكرب وفا وحمد لبنمي صالح كنتكاي هوري رنگل خلق فروتاك تكاي آيك أي إترو كالإغفان وكباغا إهرا كوفا مروكما كتري كما شكر كربما عدل بري كما مرمري كما ركاتري كماي ديلت كما إبار فرو غد كما لدويت كماي ميكان كما فهي قوم كترين أدي كيتمري دنيا كترين هوديس ميكان كمغا كالي غفانا بري أراهري أنيكا إزمانكو أدي كيتا دنيا فرنيسوري نميجامت دان دم بسم فناني ميكان كمغا وچه دنيا كي تاريخو هكي جاي ثابت كمكي آيكي إترو كالي غفانا عداوة ترين كوري أراهري كالي غفاناي إفرا وروغي نظر بن حارس مينايكي عبد الدار وانهاك عزة تريكي ميناوس إكمان هكي دنيا مي إترو كالي غفانا نبي كمان دعوة كورباگين كالي غفانا بسفلا ميستكون إمريتيوه ميكان بروغين ميانا حج موسمغا بيرون أرا ميستكونغي غاتوغا كاليغفانو خبرو بنمان إمين إبسوه إغتوغا بنويتو مكاغي مشركون سلاوي أولنو دوغا بايم ميهون أي دوغويريكي أي شاعريكي أي سحرويريكي مزايزاتا واقع ديكيون تانغايو إما جسكا نضربون حالس منيتي أي عجاب واقع تايكي محمد غفانو دادي تبروي رسولة تيباميهونغ تريغا ميهاترن إهونيوي تيباميهونغ إمين إمي روحي إمي تدويري إمي أمانة تري إمي صافو ميها كمغايو දැන් මිහාරු එකේ ගෆානුගේ නික්කුරි ෆුළුගේ දෙකිබ නොරවේ ජුවාන්කම්ගේ තුමුණුකම් කෙලිෆාමේ එගෙන්නේවි කමෙ ගෙන්නවාගෙන් ඔළුවාන් ෆෙට්ටීම තියබා මිහුන් එයි දොගවරියකේ ශායිරකේ එයි සිහුර්වරියකේ කහීනකේ කීමා එබස් තෙදු කුරානී කාකු හෙය බලග මවිස් තෙදු කුරානමේ තියනෝන් එහෙන් කොමස් එච්චි කියේතෝ බලාට මෑරස් කලාගේ ගන්දි බුනමේ එකේ ගෆානකී ශායිරෙවස් සාහිරෙවස් දොගවරියවස් නෝනේ رومينج إهرا برو عزتري أمبراطور هرقل أبو سفيان كورين كاليغفان يترفلو هدواء لباه إسي دوه غاوس أبو سفيان أبسو هدنوي نون دوهاكو يترفلو هدوي كمين إنجي نتو مهنة أبو سفيان كي إيرو كاليغفانا بادو إربي حستو إرفا هوري مشركونج وريكي هرقل بدالوي ميهونا دوغهدو دوكفا هوري ميهك مارس كلانجي كبيرك دوغن نهداني مهنة ميواهك صحيح بخاري غاوي فهي كاليغفان وتبرو يرسل كاليغفان إسلام دين وشريعة خلافة جاهلية زمان غاهري هريها كمكم مني ركاتير دروغينوي أي مارس كنياغ إكن هنگي ويغوتي أدي تبرو يرسل بودت ديكوداغين إسواني ماغدا كوفا إكي دواكو إين بوديگي عيدك بوديگي مجلسك وڑے نغنوتي كاليغفان حديث كرواتيت من كاليغفان برفلو ويسل بودتك كوفا إسويجي أدي لنتك بس كوفا إسويجي ميو جاهلية زمان غا زوان فيرهنون kongle zaatwe kamakavs emme defaraku noni hifluwes nukurabame e defar me maras kanyange timan kale gifanu rakatil kurabafi e dekantakapo ebbes nubakame kurebumakan hifluwes nukurabame ehen hunnawnikom maras kanyange nabi kan debuman timan kale gifanu mai kurabafi e dekamaki timan kale gifanuge arihuga bakari huyappan ule kujjakan edreku vidaluime ಅವರೆ ಮಕ್ಕಾಯಂಗರ ಜುಬಾನು ರೇ ಕುರ್ಕುರಾಫದಾಯನ್ ರೇ ಕುರ್ಕೊಲ್ಲಾಫ ಅನ್ನಂದೆ ಬಕರ್ತ ಬಲಹಟ್ಟಾಯ ದೇರೆ ದೆಂಗೊಸ್ ಫುರ್ತಮೆ ಲಾಗತಿ ಆ ಕಾಯಬನ್ನಿಗೆ ಥಾರೆ ಜಹ ದುಮ್ಮಾರಿ ಫುಮೆ ಉಳೆ ಯಕಾಯ ಯಡು ಅಹಾಲಂ ಎತಾಂಗ ಇಸಿಂತನ ನಿದಿಗೆ ಹಿಜ್ಜೆ ದೆಂ ಹೇರಿ ಇರುವರ ಅವಿಗ ಹೋನು ಕಂಜಿಗೆನ್ನೆ ಅನೆ ದೇಸ್ ಕಂತಂ ಹಿಂಗಿ ಹಮ ಮಿವದ ಗೊತ್ಕುನ್ನೆ ಸಲಾಮಾಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ಇತುರಕೆ ಇಫಾನು ಬುದುತಕ ಕುರ್ಮಾನ್ ಕುಳ ಎಬ್ಬೆಸಿಚ್ಚೆ ಫರಿಯ ನುಕುಳು ವತೆ ರಾಹಿಪ್ಪೆಂ ಹುನ್ನೆವಿ ಅಮಿದೆ ಫುಳ ಹರಾಮ್ ಕುರಬಾಗಿನ್ನೆ එකමකී එකමුගා මාබුඩ ෆාලුගා හිඟා කමෙ මේ ෆෑ මියෙම්මහා සිවතකී මෑරස් කලංග එකලාංගේ නබී වේ කලුන් ජීනච්චි කුරබාපා සිවතකේ එයි එබේ කලුන් තුප්පුරු ඉරුසුරෙස් එකලාංගේ කිබෙන් වහී දිබෝඩා ගතුන තයාරුම්ගේ ෆුරියම්ක මකීගා තිබ්බෙ මට්ටකේ ෆෑ එබේ කලුන්නී නබී කමුගේ කුරීගේ යයි ෆහුගා කුරිහා හඩිකමකයි කුනි මිලියකුන් සාෆේ රක්කාතිර වෙගම්වා මෑ බේ කලුනේ
nabikamuge kuriga danne ei ebe kalun annan e tayyarwa ma kantakan ebe kalun ahudweri umattake nabikamuge fahuga danne ei ebe kalunge ummetan iqtida wani baki ebe kalun kamga wonte alayhim salatu wassalam ma akramahu Allah qabla nubuwwah nabikamuge kuriga maris kalyan ekade gifanu ma kurwa fawa goitta emme furtame tuppulu iruga halimat gifanu gariuga kirfadu hippan hunne zamanuga e halimat gifanu ge ahudu baytunge macha lifawa barakatir kama tanwas kamis maris kalyan ge dekkevi bodu egemwa ni'matike ekade gifanu emihunge tiriya wada nugannawa iru emihun tivi warat tadumadu hali gaye emihunge tirega ekade gifanu hama bewadaga tumun emihunge bakaitaka kirweri oi heppatanun anne iru waggantakun hunnani kirtan ohi al-imam al-busiri rahimahullah mikadi gifanu hamziyaga kiwafa wani hamatede wa idha sakhara al-ilahu unasa li sa'idin fa innahum su'adau salama sallu alayhi ituraka gifanu e halimat gifanu aliuga hunnani kon ekadi gifanu ge memati pulu irubu mai ekadi gifanu ge kibain shaytana ge bawaru nerubu mai mikankan ngaifiye fa maras kadange qudretirikama visnairu eki ajab kantake visnune ebaatu kantan ei durkamikkamga deke mihai maras kajange kuladumanta kama ekajange ekeki kankan hingawafawa magutakai meduga bejum madu visnun kula mihokamga noni nowa hotte mihini nabi bekaduna meduga duniyege ehenihin kankamga aadatakai khilaf kantatta hingewami abawatu ajab kamen none adi maras kajange ekade gifanu maikurevi kantoge tiren ekade gifanu sham kare e wadaage daturuga bilagane ekade gifana kiyaman kuraba ehe mihun fiyawa ekade gifana hiya alagin otum biye miwa ekade gifanai e daturuga ehi terwe bayru man huri khadijatu gifanu ga alu maisal triwa kurebiye mikankamu khadijatu gifanu ekade gifana ikani balwagatuma qastu kuraba fiye ekade gifanu ni kuri oi zamanuga wara bodu ma darje di wadaganwane bekade ukan ekawnaye yaqim wodagin fiye mikamattaka ekade gifana nabikan ahinduga emme futtamen iman buman awasyo dagati ekawna kam gabiye ekawna ekade gifanu ekiban dik wodagin ba ekade gifanu ge khulqufru hewkamai aswafa wa mu'jizatu beru ehem mu'jizat kan ekawna intizari kuraba kase ben nukurabate ajmaras kalyange ekade gifanu ge macca fonwi dharmawantakam ge terembi kamake gas gahage sai hidata ekade gifana salam kura adu aswakam gabun miakis maakabodu olumen hurikame none ekade gifanu kuriga tibbe nabi be kaljunna bismaras kalyange jamaada takit kiyamantir kurebi kami emmin hin qabul kura kamike musa gifanu ge asoga wahake ai sulaiman gifanu ge raskam ge ajabto ge wahake ibis munkir webene wahake none ibrahim gifanu ajfanan ellewni ma vigoti ibis emmenge meduga mashhur kamke mibawatu kankan nuisna ekan kama meduga shakkuram vijjai biya emihu dani buddhihuri insanu ge tere netti beru egenne aike mihin noe nudane tae ebawatu kankami ebe kalunge gadaru bodukama izitirikam ge macca buddhihuri mihun dajil genes katwa maras kinage laba fawa kankame fahe musa ge falunge asa lewima harufeka bigengos fir'aun ge sihur wedin eurenge sihur wedi kam hediya takiti kani mafi hama mihem bumon e musa ge falunge kantaki sihur wedi kam bure ma mati darjega kamikan e sihur wedine yagimbe emihuna jehuni ragalan imambe ekkawant kalai kibe sajje tirware ekmo ketangati sihura kiwes konkale kamikan nudanna jahilunna kare ma ka bolu asri nukure mihem be nudatma bure bolu nubakame nuwe buneveni adi e musa ge falunge asakolun hilega jesiharun e hilein fingarage gatum bani israil bagage bar darikolak bar aaruge fingaviye mihiri hama hatta ahul kitabinge emmin hama kommehen qabul kuran jihigen riitiko qabul kura kantake mikamayak ahuremenge kaw itur rasulullah gifana gas gahage sai hidata salam kure ikadi gifanuge ingil furta demedun fingarin hingiye mewa atuge wahaken hama bunaniko eba mihun kure kankama visnun kure ilmen nuhunna mihun ekak wanikaka balalafa ajabo hayran be tiya hari bodaji kansake bunefate mihen bodairu nabi kamuge kankamuga evren fada kanta qabul kura bekalikai mi nabiya ke huri evis tafati dakka kare nume inge me ai ke kitame nabi bekalun naka kitame jamaada takiche kiyaman kurebiye nabi bekalun ge kanta ki bodaji kanta teke alayhim salatu wassalam tabshir at-taurat bihi sallallahu alayhi wasallam salama sallallahu alayhi itubaka le gefanu ge bahake in taurat ga asbaba fawil kam khabarta
Selam debi Musa gifanuge macca maris kelange bawa dabba fa wani izmanai ikatigen ba shari'atuge macca eben ekulegen ba fatike adi efatuga ege faham maris kelange fonubane eta rasul be kalige khabartan eta gotagan angwa fawe fa efatuga harminge mima rasulage wa Musa gifanan ingiyoma mifadan wahi kurba fawe emihunataka emihunge akhunge tere kalige fan fad nabiy qaim kurba hime timan swami ge basful ebe kalige duful matiga dabba hime timan swami ge kurba komme amrige wahakain ebe kalige emihunai wahaka dakwa hutte timan swami ge namful mati ebe kalige dakwa wahaka takai dekolwe kiyaman wami ka kofa dabba huri timan swami ge fa timan swami ge kibiya kiburu weriwe timan swami ge nukurba amraka timan swami ge namful ge mati nota ehin ilahu takigge nammatin wahaka dakkan kurmatila ule nabiyun danne fa emiha qatul kurafrikame tedwer nabiyina dogwer nabiyina dimeduga wahiko balagatuma kaje gifanu edini wiya mi timan swami ge kaje gifanu angwa alamatike fa e nabiyyak kajange namfulga dakkafi wahake e wahaka dekki gotukan ekame noita e itimage nafsu molkuran ule dogweriye mikwattaka kaje gifanu emihaka bir nuganna hurikame miwahaka mi ibaratun tawratu e sifu tasniyaga abwana ashahuga eba ote yahudim bune uleni mi yusagu fanai meduga ayati kamge e yusagu fanaki musa ge fanu khalifa e mikama ikuga isa ge fanu ge zamanan ayruga wes evren tibi adi ehen nabi yakuge intizari ga kan injilun sabit we mehni injil ga we e yahudin ge mihun yohanna al muhammidan ge ariha mihun fanwa ahafu e kaje ge fanaki iliya hiye e kaje ge fanu bidaluye noneke emihun bunefuwe fahe masiha heye ekaje gfanu vidaluye noneke emihun bunefuwe fahe nabi kaje gfanu heye ekaje gfanu vidaluye noneke emihun bunefuwe elekuni biya kaje gfanu mihun dina wadati uleni konkamakun heye kaje gfanu ki iliya kamaka masiha kamaka nabi kaje gfanu kamaka tenwe miwaka mibaratun yohanna ge injil ge furtama ashahuga ebote mibastakun enge echeki tawratuga iliya kiye nabi yakai masihai kiye nabi yakai adi e masihu zaman gaves wala nuganwa nabi kaje gfanu kai mibebe kajunge wahakan ufawirkum khabarta jeevgem bakame adiwes tawrat ge sifru tasniya ge fahkol gawe bani israil baga mihun teriyakum musa ge fanu fada ane nabi yakunu e fa tawrat ge ihun angen ayatuga maris kiyan kibe doghada nabiyun asul kurate e basfulai kit qur'an ge al haqat suratuga miyoy ayatai ifadugem be ولو تقبض علينا بعض الأقابيل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين timan swami ge macca bastaki ge bayin hadagatas timan swami ge emiha ge huriha bare moli netkurba bahatto apa hituga huri furana ge emme himanaru khanda dabba hurime mi basfulun dehawani emiheka dabbane kofa ge bodkame tawratai qur'anuga mihin khandeeligen otumai eku aharmengi nabi kaje gfanu makka ge mushrikunnai madina ge yahudin meduga nabi kama da'wa kuraba nasul dividivi tebis ahar hunne viru maris kejange evrengi kibames ekaje gfanu kurebi rakkauteliye evrengi kibames ekaje gfanu ge e ma janu fulak nuraka tirkan ham hila ayakanu debiye adi kaje gfanu ge hippul madkure ma idatu suratuga wallahu ya'sumuka minan nasi mihem biswahi kuraba ingiviye miwasulge maunai maris kejange kaje gfanu mistakunge kibain rakka kurban tevmiye fay maris kejange i komme kamaka kuladunanta kadai kamga huma ikwa ekajange wahi kuraba basfultake mi maris kejange wahiye vidalwe e basfultaka mistakun emri imamve emachan etan etakame binawe dairu ekaje gfani dogu veriye kamga vinama ekajange ekaje gfanu ifadain du kurvis hiye maris kejange i dogoir nabiyun birwel kamakanuga qatul kurewa musa gfanu tawratuga gada amru kurebi kajange adi qur'an ge shura suratuga mifada ay baba debi kajange am yaquluna iftara ala allahi kadhiba fa in yasha illahu yakhtim ala qalbika wa yamhu allahu al-batila wa yuhiqqu al-haqqa bi kalimatihi innahu alimun bi dhati sudur mi ayatuga iklebigamwa maani kaligfanu maris kajange raskan furu macca bodu dogen ufadwagen ulubakon ikafarunge mihum brani heyeve kaligfani rasulullah kamgati kurba da'waya meduga ikafarunge mihum kaligfanu dokon ule kamai meduga kaligfanu hippo dati kurba ulubani kawennete ikajange i komme kamege macca kuludu manta kajange fahim aras kajange irada kurba fiya kaligfanu hippo ge macca sikka gaswa bandu kurba batil
ಕಂತ ಫುಸ್ಸವಾ ನಿತ್ಕೊಲ್ಲ ಬಾ ಫೀಹೆ එකමක් ඉරාද කුරබී කලිගපානුගේ දූපුරු මතින් අධි කලිගපානුගේ හිප්පුරු නෙරුවා බයන් කුරවමත එයි එකදාන් කලාම්පුරු කලිගපානුගේ මච්ච බාවා දබ්බාගින් කලිගපානු මෙදිවිරි කුරබාගින් හග්ගායි බාසෙ බයන් කුරවමත එකදාන්ගේ අමරපුරු තකුන් හග්ගු බයන් කුරබේ එකදාන්ගේ එයි හිත්තගාවා තකේ තිරංගල දෙනවඩිගම් වා කලාගේ එකදාන්ගේ රස්කම්පලක දොගායි තෙද සිදෙනවා හුට්ටේ එවරෙන්ගේ බස්තක කලිගපානු එම්බරි බල්වානේ බේන් මෙන්නතේ කලිගපානු කුරබාම්බි කන්ත කලිගපානු කුරබාසේ එකමකී රසූල්කන් අදා කුරෙන්නේ අදි තවරාතුගා වෙන් ආයතුන් දොගොයිර නබීන්නා තෙදුවේ නබීන් අහුරෙමෙන් වක්කෝ ගතම දක්වාපා එවනි වරබොල් අලාමතිකේ එයි එබේකද ෆවුන් අන්නාන් හොරි හොරි කන්තවගේ වාහක බයන් කුරබා ඒ බයන් කුරබා ගොත තෆාතෙ නැති එකන්තන් අවමෙ ෆය අහරමෙන්ගේ කව ඉතුරු නබී කලිගපානු එබාවතු කන්තවගේ වාහකත බයන් කුරබා ඒ බයන් කුරබා ගොත තෆාතෙ නැති එකලිගපානුගේ zamaanu gaves as dimave fenuni ekkame dekame dihakame sateka නෝනේ එකන් කමකි මීහෙගේ බුද්ධියකුම් විස්නුමකුම් හීයකුම් ෆිකුරකුම් ගෙස් ගෙනවේනේ කන්තකේ නෝනේ මේ තිරෙන් එම් මිසාලි මිතාංග දක්කා හුරීනේ සලාමයි සල්ලල්ලාහි ඉතුරු කලිගපානුගේ zamaanu ga රෝමින්නයි ෆාරිසින්නයි වරබ්බඩු හංගුරාමේ බෙවි ෆාරිසින් ගදවේ රෝමීන්ගේ අතුන් ශාම් කරයයි අදිවස් එත තනේ ෆිරුකාගින් රෝමීන්ගේ රස්කම්ගේ වේදරකම් ගාවා ඉස්තම්බූලයි දාදි කාරිය ෆාරිසින් අර ජව්වේ විවාහකිය මක්කාගේ මුශ්රිකුන් වරන් උෆාවේ ඉස්ලාම්නයි වාදකියම් පෙරපුව බොනේ උලතේ ෆාරිසිනකි ආහාරෙන් කාලේ ඒති මීච්ච අල්කන් කොංගලේ බයිකේ රූමීනකි තිය බෑමීහුන් හෙ ජාතෝගේ ෆොතෙක් ගෙංගලේ බයිකේ එති වගේ බලිවේ අවදිවණී නුන් හෙයිය මිකමුන් වෙස් තිය බෑමීහුන් නයි ආහාරෙන් නයි ද බෑමීහුන් කුරේ බලිවේ දර්වානේ බයකු නොයිගේ හෙයිය නිදවස් වර්ගා අලිෆ් ලාම් මීම් ගලිබති රූම් في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد مياه بابا دباغين اترك يغفانو أصحاب بيكجن أنغواغين أبو بكر غفانو مشركونا جواب كربا متن أهل كنت فارسين بلويدانا بدالوي ابن هنا يغفانا مدغا اتبرو هرادي مزواب غمچا كيوبا آخرغا مزواب هرادو أبو بكر غفانا دبنا ميري يكي سيدو سيركم هنگا كودي كودي كانتك نونه إلى آخر ما قال يقول المترجم مباوته جينا واهكتكاي فريها بيانتا أنه في من سيرته ديوانياي تيمنا باقي إن شاء الله تعالى تبشير الإنجيل به صلى الله عليه وسلم دنه سلام دي عيسى كفانو إنجيل كفانو قوم ميهنا بار قديس كي نبيك واهكان أفاوركم خبر وني دبا فيه مدفضوي معنى كي محمد نوت أحمد فهي إنجيل قوي مواهك كيس قرآن صف سورة مليا آية تدخل دكبه وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد من آية قائل كليهم ومعنى مريم غفان غفي عيسى غفان غفان قوم غميهنا ذكي واهك غفان أميهنا خندمك الدباته ඉගලිගෆානු විදාරුවේ ඒ බනි ඉස්රායෙල් බාගා මිහුන් නෙවේ හැම කරවරුන් අහුරෙන් නීමරස් කිලාගේ තිබෑ මිහුන්ගේ ගාත ෆොනුයි රසූලාය අහුරෙන් මියයි අහුරෙන්ගේ කුරිමතිගා මේ තවරාත්ගේ හුකුම් තකයි හික්මෙත් අහුරෙන්ගේ වාහක තෙල්කො දිනමායිකු අහුරෙන් ඉතකෙත් තෙල්කුරා හාල්ගේ අදි අහුරෙන් ෆහුගා වඩා ගන්නවානේ රසූලකගේ වාහකයන් ෆාරිකම් خبر දෙ හාල්ගේ ඉබේ කලිකෝ නම්ෆලකි අහමදේ ෆයි ඉසාගේ ෆානු ඉන්ජීල්ගා විදාරුවා බාරු කදීතු සිවකුරබ්බාෆා වනි අහරමෙන්ගේ නබී කලිගෆානුගේ මච්ච නෝනි දිමානුවා ඉත සුෆයකුනේ අදි මිදාකත් දුවාක මතිවේ ෆෙනිගෙන් මොලේ බර්නාබාගේ ඉන්ජීල්ගා රසූල්ලා ඉෆානුගේ නම්ෆුල් ජීවිගේ මනි දිමාය කණ්ඩාලේ මිබුනි ඉන්ජීල් මිහාර අරයි බහුන් තර්ජමාකෝ මිසරුගා චාපොස් කොෆුවේ මී යුගේ zamaaniga ඉන්ජීල්ත මා ගිනේ බිගෙන් නසෝරයින් එබ්බෙගෙන් ඒල්සි මිහුන් හිතාවි හතර ඉන්ජීලේ බාබාෆා දෙන්හුරි ඉන්ජීල්තන් අන්දා සුන්නාපති කුලේරු ගෙල්ලිවාවා ඉන්ජීලිකේ මිබුනි රගල්කම බේබි හතර ඉන්ජීලුස් එන් ඉන්ජීලු අනෙන් ඉන්ජීලා වල තපාතේ මිහාර අනිකා මි බර්නාබාගේ ඉන්ජීලකයි යවරේ මා ෆිකුරකා විජ්ජව්වේ අදිවස් කිතම ඉන්ජීලේ ෆෙනවකි දුර්ක වෙන්නෝනේ ආයිකේ කිතම ඉන්ජීලකයි හිතම තවරාතේ ගස් ගහුනායි හිතම මිතන නෙරුනස් එතගේ තීගා හුරි මාරස් කලංගේ බාවාලි බි ගොත සලාමතුම් වාහා එච්චක අහුරෙමින් ඊමන් වාහු තීමුවේ අම්මා එවරින් හදා තන්තන් හොනි ජහා නගා දක්කා රද්දු කුරමුන් එවරෙනි එවස් ෆතක හියකෝ ඊමාන් වා බයකම් ගා හෙකිදෙමු ලියාමෙ දුහම මාරස් කලංගේ හදරත් දාහුරීමේ
ولا نفرق بين أحد من رسله. حركة الأفكار قبل البعثة سلاماي صلى الله أهرمين كو إتر محمد ربي كجيفان رسول كماجين فونو بيونو زمان جابين آيرو مولي دنيا بس وفاء غوتكي مولي دنيا غا دين بريكن كودوجي كمساي إيهوغي دين تكن أولونتن أرا إنسان تكون صلح مصلحتك سلامة أولوين دين النتيجة كما بيجين إمن أوليني كانت بودوغين دين النتي إنساننا نولبين كمان إمها بدويرين إبس ويميا توراة أهل برينا إنجيل أهل برينجي මෙදුගා එහෙර අරාරුන් තකි එවාහත තාරීඛී ගොතුම් බයන් කො දක්කම් පරාපිනම එකන් කම්ගේ අනියාවිකම් බොඩුකම් ඉන්සානුන් රකිවේ හයරාම් වාපද කන්තකේ මිකමා එක්වා ඉන්ජීල් ගහුල් වෙරින් ඔලෙනි ඉන්ජීල් ත ගිනවේ තෙදු ඉන්ජීල් දොගු ඉන්ජීල් වකින්වගේ නසෝරායින් එත බයක බෙහි තලා ෆලා හංගුරාම කොට මිගොත තෙල්ෆලි උලේතිවේ නුක්ලදාන වෙකින් රෝමීන්ගේ බොඩු අම්බරා තූර් අමුරු ක්ලොබ්බාගෙන් හෙදෙවුන බොඩු මජ්ජිසකුන් ගිනේෆා වෙයි ඉන්ජීල් තන් හදා කොෆුවේ මිදවසෝර්ගා තවරාතුගේ අහබාරුන් උලෙනී ඉන්ජීල් අහුල් වෙරින් දිරකුරවේනේ වෙගොත තවරාතුගේ ආයතන් හදා දෙවේතෝ අවසුගෙන මී මෑරස් කදාගේ බාවා දබ්බාපාවා නං හොඩි දෙපතුගේ අහුල් වෙරින්ගේ හාල් ඒර හුරි ගොතේ මිහෙන් බී ඉරු ගොතේ පතෙන් නැතිතිවගෙන් ඒසි මීච්චන් අලුකන් කුරාන් තිබි මී තකුන්ගේ වාහක දක්කානී වෙස් කොන්සිබේ කුන්තෝය අරබීගේ තිරෙන් වෙස් එත බයක අදි එහෙනිහෙ මීහුගේ තිරෙන් එත බයක රංගලු දීනෙන් නැති කමුගොස්ගෙන් දීනෙන් හොදාන් දතුරු පතුරු කොන් ඔලෙතේ මිවාතන් ඕනු එත මීහෙගේ වාහක මිසිරත් ගාවේ සාබිත්කෝ නංගනේ හිඟාජේ මදීනාගේ කාරිකාරීගා තිබේ යහූදීන් අරබීන් නාබා අරාරුම් ගාවස් අරබීන් බිරුගන්නවා මුනේ උලේ එම්මෙ බොඩු වාහකයකි නිකන් තිබේරේ මිසාහිතක නබියක් ෆාල් කුරබානේ එරුන් එබේ කාරිකායි තිම්මෙන් තබාවගෙන් තිබෑමී මරා හුස්කොල්ලාහු තීමෝේ මී අරබීන්ගේ තිරෙන් එත බෑක නස්රානීය දීන් ඛියාර කොගෙන් නබී බේකලකු ඉන්තිසාරිගා තිබුවේ මේ තිරෙන් උමය්යත් බුන අබි සල්ත් බුනේ අරබීන්ගේ විකරයන් ෆොනුබේනේ නබී බේකලකු සිවත අහුරෙන් දෙකකින් එමිහෙකි අහුරෙන් කම්ගා වානේකවන් හිතා හුට්ටා අහුරෙන් උමරුන් සාලිස් අර්ෆාන් ලාහිගාජේ එයි අහුරෙන් කම්ගේ නුයේ අදි මේ තිරෙන් වරකත් බුන නවෆල්ගේ වාහකියා සල්මානුල් ෆාරිසිගේ වාහකියා බහීරාගේ වාහකියා නස්තූරාගේ වාහකියා මිෆද එත වාහකේ මිෆතුගා ඉස්විහිගාජේ සලාමයි සලවැල්ලිමි ඉතුරුකේ ගෆාන දුනියේ රස්සස් කජුන දීන ගෝවාදබා ෆැක්කොල් ෆොනු බීමාවස් එම් ෆැක්කොල්කන් ඉහානෙති වෙගේ මීහකු කිස්රා මෙනු විනෝයේ එයි ඒ කිස්රායකි දීන් දීන ખબરතකයි නබී වේකජුන ખબરත අමුදු නොදන්න ජාහිද කමුන්නේ එනුන් එහෙන් එම්මෙහා රස්සස් කජුන් එෆෙක්කොලා මෙදුගා කන්ත කුරෙබි ගොයිගොතුන් රස්සස් කජුන්නන් ඉතුරුකේ ගෆානුගේ කන්තන් එතන් ඉෂාරතකුන් එංගේ වඩාගෙන් තිබෙයිකන් එංගේ අදි zamanuge kahinu kiwan libunu khabar takives kolakun laakaren hori kame nore etine mifotuga liye vidia minbarus visna mihi kafude have mihuriha alamate mihin dimave muli duniye rasul be kaleku tedmaga beenumbe anga hikkage maniko maris kajange asaluga irada kuri magun sayyidul mursalin wa khatimun nabiyyin wa imamul muttaqin محمد بن عبد الله بن عبد المطلب سيد بني الإنسان وخلاصة نسل عدنان ودعوة إبراهيم خليل الرحمن وبشرى عيسى بن مريم ابنة عمران مما فرأيت الرسول أكيد قروانا فنوبا مولي مديها دمر ديها كربا مولي دوكي جفاوا شركو خانو أنديركم في اللواء قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين نبدالوه ummatuge emmen ufa kurabba efada mai fein ummatuge emmenge meda du kurabba fa ummatuge mihuna shafaatuge kamar banna wagin wada egati ekade gefanu fanuwi kajange hadratre yaqulu al-mutarjim e miman ummatuge mihunne e innamal mu'minuna ikhwatun goa akhunne e la ilaha illa allah muhammadur rasulullah mimad kalmag ahlu rinne ki qur'an ga hifatagin ikade gifana dobata islam di matiga fatida tasabit ko gen tibe mi duniye nukume salame begin ba hitakagin ikade gifanu aliha maras kilanga hadrat deveto gada ala ulama anate ikade gifanu shafa'a dibehti erune ولا تكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد نهاتنا مسيرة يفرطن باني منير
والحمد لله أولا وآخرا وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الشيخ الإمام العلامة مفتي الحرمين وإمام البلدين المرحوم السيد أحمد زيني دحلان رحمه الله ونفعنا به آمين. نون باب بيان خبر المبعث وعموم بعثته صلى الله عليه وسلم مي سلامة صلى الله عليه إتروك لغفانو نبي كماغين فنو بيومك خبرتك إكالي غفانو رسول كان إكي إكتشك إمنا عام ويجين باكم واحد بيان كروي بابي. قال ابن إسحاق رحمه الله سلامة صلى الله عليه إتروك لغفانو أمر فرون ساليس أهر فرو فريهم جهندو مارس كجانج إكالي غفانو عالم تك رحمتكم غا إمها ميستكون رسولكم غا فنو بافيو ikade gifanu kuriga fonu beonu komme nabi be ikade ko kibain ma kadang ikade gifanan imam masai ikade gifanu ge basfo tedukure bo masai ikade gifanai khilafu jamihi ko macha ikade gifana nasru dinma bani ahudu karor hippafe adi be kadung ge basfo teduko e be kadunan imam biha bayka mikan enge mabes bani amur kurbafe fa e nabi be kadunai e be kadung ge ummetaki itur ikade gifanu ge ummatuge jumla ge tirein babeke فهم عرس كلاك إكالي غفانو نبي كان ديبهم ما كوريو ماي إكالي غفانو سببهم إسوامي ألتكون رحمة ديبهم إراد كوري بهندو فرتمين إن نبي كم كترين إكالي غفانا فيرونو كم كي تدو سيدا هو فين فرتفين ولاغتم إكالي غفانو هو فين فلك ديك وداي نغنوتي هو فين فلكا ديك وداغين ها كمي إريك فتيوغا أديكم فداين يقين بگين ديك وداي نغنوا فهي هو فين فلكا كمي ديك وداغين فيها edike wadagen ha kamai hama kudaves tafaatin neti hefulu dabba hunnwani ko feni wadagen no afirije itu rasulullah ifana nabi kam ge kanta dekkewon migotum makkadange fettivi kami migotanu da hunnwani ko kulliyaka malaikata wahiyagin wadagen finama ikade ifanun gahuri adam ge dari bantakam ge baartaka ekan kuladanawe ufla nugane wene kamattake mehni adam ge dari bantakam ge baartaki malaikatun dusma kuladana wane baartake none ebe kanum makkadange hadwa fawa aslu suraga nunas malaikataku durman adam ge dariwantakam ge baartaka kuladana nuwane em bekedeku adufulu ehun hama efadame em bekedeku gennawa kame baawaagatun hama efadame adi wakin khaso egin rasul kam ge kantaki bodogin ba kamike mitanga malaikataye bunwe bahuge muradaki jibril ge faane fahe wafenfulu mifada kankan dekkevi kade gefanu ge hippulu efada kankama farita kuribum ge magunne danne malaikatum makkadange e bekalun heddevi suraga aharmenna nufenna kami aharmenna makkadange labafawa ogaabiri kamake em bekalek aadaage insanaka fenmai emi hage purana hatigandu dukollafa diyumai mi dekam bahoti ekwekwey mihini e bekalun haddawafawa surage riitikaman insanuge lodai purana uduhila hotte alqamat ibn qaisuge kimen riwagen ve ekade gifanu bidarubiye nabi bekaluna furtamen anna kamen annani huwafen fuluge ei ebe kalunge hippulu ekama madwejjawma daandene den hefulu deba tibbaniko wahi atu edev adi nabi be kalunge huwafen fulakis wahi ei hama haggu tedme eki shaytanage faratakun anna khiyalik kamaka diyanwa huwafenaka nuane shaytanayeka ebe kaluna takit dekumge mage nuwe mihini ebe kalunge hippulu taki nuraniya hippulu take ebe ekalun hofen fuluga deke wadagannawa takiccen huri hefulu deba tibbagen deke wadagannawa takitige hukme ebe ekalunge alamul misalga jeha takicceki tedu haggu kamga noni nuwane mihem be ituru kalifan hadis kurebi aharmen emiha nabi be ekalunge awharfu lappani lofulu take hippulu awharfu lenu leppawte salama sallallahu alaihi ituru rasulullah ifana mizatuge hofen fuluta feni wadagati hamas do huwe den hefulu deba hunnoniko wahiyatu wejje sahih bukhari ga riwayatkin we salih mihage tedu hofeni nabi kamge salis habakula ebbe amr ibn shurajil radiyallahu anhu mikade gfanu kiban riwayatkin we rasulullah gfanu khadiyatu gfanu ga alihu ga hadis kurebiye timan kade gfanu ginikanya wejjiya ya muhammad mihingowe adu asome mikamanti kade gfanu bilufulu gane qadiyatu gfanu vidalu biye tihennaku nuwane maras kajange kade gfanaka dera kame nukuramane se maras kajange raskan fulu gandi buname kade gfanaki amanan ada kurba
තිමාගකම් වාසුල් කුරවා තිදවස්පුරුම් වාහක දක්වා වේ කයික ෆහ එකමනාගේ විස්නු ෆුලායි දුනියේගේ හමාග මතින් එකවනා දෙන වඩා ගන්නෝයේ එක ඉගෆානු ෆද මෑ ඛුල්ගෙන් හොරි මීහ කීමාරස් කජාංගේ ගෙල්ලෙන් කුරම්බානේ මීහ නෝක එහෙන් කමන් එකවනා මිබස්පුරු විදාලවේ එක ඉගෆානුගේ හිප්පුරු මඩු කුරබියේ මාවර්දියේ කියනු ඉමාම් බේකලකු ශාබියේ කියනු ඉමාමකුගේ කිබෙන් නගුල් කුරබා විදාලවියේ සලාමයි සලවල්ලි ඉතු රසූල්ගේ ඉගෆානු රසූල් කමාගින් ෆොනු වෙම්ගේ zaman ගායබකින් ආදු සුර්ගා තින් අරවාන්දේ මාරස් කජාංගේ එක ඉගෆානයි ඉස්රාෆීල් ගෆානයි කුඩතන් කුරබා පාවියේ ඉස්රාෆීල් ගෆානු එක ඉගෆාන ෆිනෝඩා ගතුමකයි නොදා එක ඉගෆානුගේ හිප්පුරු තෙරය එකච්චකපව අනිකච්චෙන් උගන්නවම වඩාගතේ එයි ඉතුරු එක ඉගෆානු කුර්ආන්ගේ වහීය අහුදු වෙලි විජ්ජම දාන්දේ සලාමයි සලවල්ලි ඉතුරු එක ඉගෆානු තුප්පු ඉරුසුරෙම්මේ ගිනිකඤ්ඤා හුන්නේ මතයි ෆිකුරු කුරෙවම ලෝබි කුරබතේ අල් ඉමාම් අල් බූසීරි හම්සියාගා කියවා වේ ألف النسك والعبادة والخلوة طفلا وهكذا النجباء وإذا حلت الهداية قلبا نشطت في العبادة الأعضاء فهي تبقى إرغا حليمة كفان غاريهغا هن إرغا بس كودينتا كولينتي بيتنا نكما وداغتس كلي كفان اكديناي وكي وداغين غينكنيا فكر كربان هنوا واهكا من سيرتغا اسوهنگاجي دمفه رسول کماگین فنوبمගේ دوسور කාරි වමුන් আদি වකින් ගිනිකඤ්ඤා කල්වතුගා හුන්නවා ෆිකුරු කුරෙවම ලෝබ ෆුල් ඉතුරු වෙජේ ෆය මක්කාගේ රබ්බේරුගාවා හිරායේ විකේ ෆර්බදාගේ හොහලිග්ගා කල්වතුගා හුන්නවා අලුකන් කුරබාන් ෆට්ටවා පිය බයි ෆහර තින්දේ තින්දවාලු බයි ෆහර හයිරේ හද්දවාලු බයි ෆහර නුවරේ නුවදවාලු බයි ෆහර මුලි රමදාන් මහුගා ඉතාංගා කල්වතුගා හුන්නවතේ මීන් කොම්මේ ෆහර කම්මේ خديجة غفانوගේ ගඬවරුන් කානා හිප්පායගෙන් වඩා ගන්නවතේ එතකෙති හුසුම් ඒ ගඬවර වඩා ගන්නවතේ දන්නේ خلوتුගා තිබ්මි خلුතකුන්ගේ කිබෙන් හින් හුස්වේ දුනියයි දුනියේගේ මසකතු මීහා කෙනිදා කමිකම්ගා වුමුන් නයි මාරස් කජාංගේ හල්ම කොළවමන් හිෆසිය වේ හුන්න කමිකම්ගා වුමුන් ඉසාෆුවේ මාරිෆා විල්කම්ගේ නූරු හිත ලිබේ කමිකම්ගා වාකම හුරිහා දීනෙගේ මීහුන් එබ්බස්වේ මියකි ඉතුරු කෙලි ගෆානු කුරබි ආකම නෝනේ ෆහේ මිනංගයි හිරාෆර් බදාගේ හොහල්ගා ෆුල්තමේ කුරේ ෂොන්හාගේ මීහුන් කුරේ ඛල්වතුගා හුරේ අලුකන් කුල මීහකි අබ්දුල් මුත්තලිබ් ගෆානේ ඒගේ ෆහක් වරකත් බුන නෞෆදායි අබු උමය්යත් ඉබ්න් මුගීරතේ කියුණු මීහකයි දෙමීහුන් බස් ඒ අලුකන් කුල වේ මිබා මීහුන්ගේ අලුකමකි එතංගා තිබේ එතනද්දා මිස්කීනුන කාන්දි උල්මේ සිරාජුද්දීන් අල් බල්කීනි බුඛාරීගේ ශරහගා බුනුවියේ ආරමෙන් දෙකෙවලේ එබ්බස් හදීසකුන් සලාමයි සලවල්ලි ඉතුරු කෙලි ගෆානු ඛල්වතුගා හුන්නවාගෙන් කුරබි අලුකමගේ බාවති නොයිගේ බයි මීහුගේ කිබෑන් දිවාවියේ කුරබි අලුකම කී ගුරේෂොන් හාගේ එහෙම්බස් එතංගා අලුකන් කුල මීහුන් පදයන් මිස්කීනුන කාන්දෙබා උළුවියේ දෙන් කුරබා කම කී ෆිකුරු කුරබුමේ ෆහේ කොම්මේ ෆහරකුමේ ඉතුරු කෙලි ගෆානු මී හිරා ෆර්බදාගා හුන්නවාෆා මක්කායන් අරාවඩාගෙන් ෆී වියා එම්මේ කුරින් බඩා ගන්නවනි ගෙෆුළු ගරිහතේ ඒ ගෙෆුළුගා තවාෆ් කුරබාෆා නෝනි ගඬවරක බඩේ නුගන්නවතේ මිගෙ මතින් ඔළුබනිකෝ මාරස් කලාගේ එකදී ගෆානන් එදෙවි මෑ නබීකන් දෙබුම්ගේ මස්සර අතුවේ ජේ ඒ මස්සර කී මෑ බෙගින්වා රමදාන් මහේ රබීඋල් අවල් මස්කම් ගාවස් මුනවනේ ඒ මස්සරුගා ඉතුරු රසූලුල්ලාහි ගෆානු එහෙන්නාවස් නුකුම වඩා ගන්නවා ෆදෙන් හිරා ෆර්බදිය නුකුම වඩාගින් ෆියේ ෆහ මි රමදාන් මහ සතාර වණියන් හොම විදේරේ වහාර ෆුරුගා ඔන්නවනිකෝ වෆෙන් ෆුරුගා ජිබ්‍රීල් ගෆානු ෆින වඩාගින් කුර්ආන්ගේ වහීගේ කන්ත දෙක වඩාගින් ෆියේ මීරු ඉතුරු කෙලි ගෆාන වෆෙන් ෆුරුගා ෆින වඩාගේ කම වියා එදුවගේ දුවාදුගා ෆින වඩාගත් මි තජ්රිබාගේ ෆරාතුන් යගීමේ ෆාවා කමකේ එදුවගේ හෙඳුන් කොල්ගා එකලි ගෆානු බේරන කුම වඩාගෙත්තන මතින් ඒ වඩාගති මා ගද මා රීච අඩිකේ බල්දවා දෙවීරු මීන්නේ වීරේගා හොෆෙන් ෆුරුන් දෙක වඩාගේ මදායකතය මුලි දේ උදරස් බද්දවා ෆාවේ මි මදායකතා බිදාල් වණියේ යා මුහම්මද් වේ උෆා කුරබාතේ කලි ගෆානු නකී මාරස් කලාංගේ රසූලායි තිබන් කලි ගෆානි ජිබ්‍රීල් ගෆානි මේ ඉක්රෝ කලි ගෆානු කියවා විදාල වාතේ ඉතුරු කලි ගෆානු හදීස් කුරබියේ මා අන බිකාරින් තිබන් කලි ගෆානු කියවා මිහ කීමේ නෝනේ අකුරු නුදන්න මිහ කීමේ දෙම්ෆේ ජිබ්‍රීල් ගෆානු ඉතුරු කලි ගෆානුගේ මුලි ගෑකොළුගා හිප්පවා අංගෆ්ලයි නේෆෙප්පුරුගේ මතින් කලි ගෆානු අවහාර්ෆු ලැප්පවන් ඔන්නවා දූල අලුවා වර බාර් කුරබාෆා දූ කොල්ලබාෆා විදාල වියේ ඉක්රෝ කියවා විදාල වාතේ ඉතුරු කලි ගෆානු හදීස් කුරබියේ මා අන බිකාරින් තිබන් කලි ගෆානි කියවා මිහ කීමේ නෝනේ දෙම්ෆේ ඉහු එහෙත් දෙවිහෙම් මේ හද්දවාෆා විදාල වියේ ඉක්රෝ කියවා විදාල වාතේ
ඉතුරු කලේ ගෆානු හදීස් කුරබියේ මා අන බිකාරින් තුන් කලේ ගෆානි කියවා මිහ කීවේ නෝනේ මිගොත තිම්ෆාරු හිෆට්ටවා දුක්රබාෆා විදාල්වියේ ඉක්රා බිස්මි රබ්බිකල් ලසී ඛලක් ඛලකල් ඉන්සාන මින් අලක් ඉක්රා වරබ්බුකල් අක්රමුල් ලසී අල්ලම බිල් කලම් අල්ලමල් ඉන්සාන මා ලම් යඅලම් ෆහි ඉතුරු කලේ ගෆානු මියායත විදාල්වියේ හීවනි හිප්පුල්ගා ජීෆා හුරීචින් හෙන්නේ den jibril gufanu faaba wadagin suratul fatiha kiwa debba ekade gufanu ge faawam fulun jesima eri fingarukum budu qurbane ge dasko debba derakoi namadi qurbane magu dakwa induna habir namad fulun migota qurbate vidalu fa ghaibuje denfa itu rasulullah gufanu awaswa khadijatu gufanu gandwara wadagin khadijatu gufanu mi khabar debba fa hadis kure bi etman ka gufanu wara birfu gane gaakroga takitala niwa kofa baabate khadijatu gufanu vidalu bi eti ehnaku nuane मैं कजांगे कजे गफानु गेल्लेनी नुकुरबानते कजे गफान की तिमाग कम वासिल कुरबा अमाने अदा कुरबा छेद बस विदालवा बेकर की मुए मैं कजांगे कजे गफान का बिरन नुदक्वानते दिन कजे गफानु गायकोलगा फेरांकोल तकिन अलुबा निवा कुरबा फा कवना वडागती कवना याई दिबेंगे दिदरी वरकत के गातरे मीना की उस जमान के फेत किया इल्म रेगिन उले मीके मीना के गातवा खदीजतु गफानु विवाहत खबर विदालवी मा देनिविए قدوسن कमलातिय विदालवनी तेदुफले बियाती एई हम करवरुं मूसा गफानु के अरिह वडा गन्नवा बडुवे गंबा नामुसे मिबहु के माने की जिब्रील गफाने दिनफे मियफुगा खदीजतु गफानु दन्नवागिन इतु रसूलुल्लाह गफानु ए बरकत व नौफल के गाता बडागिन एना एक गफानु नाई वाहक दक्का इत सुवालिन अहा उलिफा दिनविए हिबरफु गद कुरबाते कजे गफानी मी उम्मत के नबी आए कजे गफानु के कौम के मीहुं कजे गफानु मिरसुम बेर कोल्लाइल तिवन दुनियेगा गदे सलामतुं जुवानकं हुन्नाने नमक कोंफततोय मिहिन देनीमा इतुरु कजे गफानु अजाफुलो एगिन हदीस कुरबिये एमिहुन तिवन कजे गफानु रसुन निर्लापाने हिजे एना देनिविये आदेहे कजे गफानु तिय गेन्ने विकाहे कमकागिन कौमेगे तेरियं ए रसकुम बेरु नुवा मिहकु नावदे एमिहिकाई ए कौमेगे मिहुन अदाबेतिर नुए नुदाने फहि कजे गफानु के एदुवस अळगुन फेवनी विया अळगुन देवनुहा नस्र देव टीमे दिन मागिन दुहेन वनिस वरकत निया विजे दन्नै इतुर रसूलुल्लाह गफानु खदीजतु गफानु गे अरिहुगा वही गे वाहकुल दक्वाफा तिवन कजे गफानु बिरफुल गने हदीस कुरे बी ए आ वहीयक नोते जिब्रील गफानु का बिरफुल गे वाहक फुले नोने इकदे गफानन ए कंतक गे बुरकमा बोडुकमा बिरफुल गे वाहक फुले मिहनी नबी कमकी आदागे इंसानुन नूफलेहा गिना बुरकमाई गदफलकन हुरिकम के अदि बय रिवायत गा वे खदीजतु गफानु बरकत वो नौफल के गाता बड़ागत में कुरीगा अद्दा से नंकिए राहिबा के गाता बड़ागते मीना की नयनवाय की रफु के उफमी के मक्का का बजम विरवी की हुन्ननिए मिहार वर मुस्कुलिवे लो मच्चा बुमा इत्तिफावे खदीजतु गफानु एना की ये बड़ागिन सलाम कुरबुमा अनअम सबाहाए विदालु इमा अद्दास बुन्ये एई हीवनी कुरैसुन है के साहिब खदीजतु गफानु के अरफुल हेने कमना फानु नेवे निकन कारिया वडा करनवासे बेबे यकी मुस्कुलिवे लोबो करवेजे मिहकी में दिन कवना एना कारिया वडा की बिदालविए ए बेबे वे मैं खजांग रसकम प्रोटका निकन बुने बजासे बेबे किबागा जिब्रील गफानु ए काकुन इंगुम के इब्बिस इल्म बेतो है अद्दास तेदुए रंगला इसिन दिफा बुनेफिए कुद्दूसुन तिबाई बडु अजाब वाहक फुलके जिब्रील गफान का मिरर के मीहुन का कोंकम इतो है मिरर के मीहुन जिब्रील दस्कुलेई कोंगिरकुतो है खदीजतु गफानु विदालविए नाना तिहेन्नकु नोने बेबेया मिनंफ्ला मेदुगा इंगिमवा गोते निकम बुने बजासे अद्दास देनेविए कोइफ्ला जिब्रील गफान की मैरस कजांगे नबी बेकजुंगे अरिह फनुवा वही के अमाने तेरियाए मूसा गफाना ईसा गफानु के अरिह बड़ा गन्नोनी एकजे गफाने दिनफे खदीजतु गफानु अद्दास की गातुगा इतु रसूलुल्लाह गफानु वही अतवी जिकम के खबर तो विदालो दिबाफी अद्दास देनेविए कवनाए बैफरंग इंसानुन शैताना के फरातुम में जायजात वे कंत दक्का फे एकमक जिब्रील गफानु कमक शैताना हेदी नकु नूले ने बै दिवाय गा वे खदीजतु गफानु दन्नवागिन इतु कजे गफानु अद्दास की गात बडागते एना कजे गफानु के देबो मिफारी फुल देमेद बदा बसदी हदाफा शुक्र के सईदे को देनेविए कजे गफानी मी उम्मत के नबी आए मूसा गफाना ईसा गफानु उफावरकम खबर देबी कजे गफानु के वाह कहने कजे गफाना वर गिना बुरतन उफुलवान जहेने हिबर फुलगद कुरबाते सलामा सल्लल्लाहु अलैहि इतु कजे गफाना वही नाम फेरनु जमानुगा खदीजतु गफानु ए खबर बेले हम अद्दास के गात थाई वरकत वो नौफल के गात थाई अदि अहम से बावतो कंत खबर दन्ना ने ही फुलवा मी हूं गात खित में फारक वडागिन खबर असवा उलु बिकमगा
eki goy gotun riwagin ve eyi kamana ekali gifanu ge kantaka meduga huri ehi telefon kamge bodkame ibnu duhayya riwa kurebiye ekamana bahira liwagin vis khabar genne huwe al imam al wahidi asbab an nuzul ki un fatwa bunu biye suratul fatiha ay em furtame bawale bunu takti ge tirega wa surati ke e suren adi madina ga efar bawale bunu e surata sab'ul mathaniye kiyuniyus mikamtake adi hadis ga riwayagin ve mizanuge ettidefata suratul fatiha anes tidefata muli qur'an deunas e suratul fatiha haggune burawa hotte adi ves riwayagin ve suratul fatiha ei komme bayyaka beheke adi ves riwayagin ve uredme noa komme kamakattaka suratul fatiha kiyes ekame fude hotte danne itu rasulullah ifana ikifan ge ashab bekalun suratul fatiha ya nula evves namaz fuli kuribikame inginen nuwe kirs qur'anun emme furtame bawali buni iqra bismi suratu kuri ayatake mi ayatu gawa ma'nai iqra kaligfan ki wa bidal wahre bismi rabbika kaligfan hadwa burkuri kadangi ismu fulun alladhi kadangi khalaqa emmiha takiti heddi bilas kadangi khalaqal insana heddi bi min alagin gandje fadakum iqra kaligfan ki wa bidal wahre wa rabbuka kaligfan ki kadangi al akram diilati wantakan emme bor kadange alladhi kadange allama unge nevi kadange bil qadami qadam medwer kurabba allama al insana yang unge nevi ma lam ya'lam e insana nudanna kanta danne me ayatakun tawhid ilmuge gina masaltakai insana ufedi bolunge goittakai ilmuge makamai kadange koladum mantakamai likiya ulumge molkamai mi emmiha kamige maccan ita wahake dekibda hotte itu rasulullah ifana hama ekani mi ayatakun libe wadage ilmuge maccabes wahaka dakka himanagatumi ebbes gotakum baane kamen none ibnul jawzi ke bunubiye wargatbu nawfalaki salama sallallahu alaihi itu rasulullah ifana nabi kamge zaman dekifa rasul kamge zaman nudeki niyawi bekalike mihin kamun ei ashab bekalunge tiregal nohimene bekalike demfai iqra bismi suratu ke kurige minangene onu ayata baba devuma fawga eta duhe bande wahinas medkeni hingaje ei ituru ke gfanu ge hippulu ekama shawqweri umasai ke gfanu edo ge biruful fila nabi kamge burakan ufulleyoma hibarful jehonu mate fahi wahina umum ke gfanu ekama shawqweri be adum wahinas gen waran hitam fulwan farafiye fahi farbattakan arawdage mati hodwa ulubate mihin ulu bidwasul gaves kitame faharaku jibril gufan feni wadagin ya muhammad innaka rasulullah haqqa mihin bidalwe mikon kaji gufanu ge hippul maduwe finikan jibbe wadagane wahina is medkenigin evi dwastu ge adadaka meduga tarikh liyami hunai siyarat liyami hun eki goy gota bahaga dekwe fin aharu kamge yai de aharu bakam ge yai adi minun goy gota diwa kulowe kommekas midwastu gaves ituru kaji gufanu ihuge aadaga macha hira farbadagi hohaluga alkan kurwate yahya ibn bukair riwa kurbiye tiwan ka gifan jabir ibn abdullah gifan ge kiban sual kulaime iqra bismi fahu rahim edkinifa demfetuni kina kuntoy ikay gifan vidalwiye tiwahaka ahar menan itur rasulullah gifan vidalwe debigota kiyadifa hurime ikay gifan hadis kurbiye tiwan ka gifan hira farbadaga ifar ko alkan kurba ikan nimwa fa wadagan no nikot timan ka gifanu na goen farafi timan ka gifanu eki fufra ballawa eche fenole nugate matibelli wir kurin hirafar badaga e wadage madagata udai bimai dimedga ma takhtigi matiga we timan ka gifanu awaso khadijatu gifanu ge ganwara badagin bidalu ime timan ka gifanu ge gakolga ferantan ala niwa kurate mihim onno niko e badagata wadagin ya ayyuhal muddathir suratu ge kuri kolge ayat tabawa de bafi danne muhaydin ibn al-arabi ke bunuwate salama sallallahu alaihi itu rasulullah ifanu mi defahar gam feran koltan alani wa kurate hadis kuraba ikama beenum fulu evani wahi bawaji mai bidigen ke ifanu ge hadi kola jibe finikama kattake mihini wadaikata nabi bekeku ariha ilmakage nota hukmakage badage wasil vejiya e bekeku insaniya ruh mulin ikama kurmatiwe gadi ziya honukan hadi kolga andagen fe mikamun kitame filmosme kamga vias dafadu hillun atwede demfe ekan nimijjiya mizaju hamhimembe beeruge aadaage wayan hatikol huraholi finikan atwede dannai
wahi kan taki hame e nabi be kalunna menuwi ekam siwatan ingene kame none ekama meduga fikur kulamakun ekamge fade libiye nugana we hutte ma kalange gadakiri tuante kamai malaikatunge ruhaniye kamge baru gadkamai malaikatako medweli wegembias nuwata medweli nuwebias ekadange azaliya sufafle kamgawa kalam pulu insanaka bawa genewe gote buma bawa gatumi bodu ke bikamuge bodukan igeni hama ekamuge zawko libunu mihikate bikan kitamme boduwegen buma ekwes ekan egotan hinga ekadam pulu insanun kure etak gina bayaka libunu kami engi karwarwe sabitu wakamike ellaka savvis has nabi bekalun wakama eta gotakun riwayegen be miemme bekalun nivis wahi bawa devi bekalun so hedige nanganne biye arabinge aadaage terim wakamike ogawi kamai kujunu welkamga mihakai zuwabdi emihaka goni biya emihaka ein halige wahakiyai ekulewe namakun gowa ulum Qur'an ki arabi bahum hijaz karage mihunge lugatum baba lebi fotekamga wumum mitanga ekali gfanu ehindu e onnevi hal kolge nampulun nida atu je fahmi ayatuge maanai ya ayyuhal muddathir e feran koltake labbagin hifulu fil baban onnevi kali gfane kali gfanu tedwe wadaga nawase fa anzir dem mistakum birgan nawase mi basfulge muradaki emihun magfur idfa etiwige fiyawa tedmaga rujua شريك كلهم في أوا إكوانت كلاه كبير ألوكن خلاص نقول نمايل وربك كريغفان هدوا بركري كلاه كبير فكبر تكبير بدال واثه بس بقول مرادك ما يكون هتيوماي ألوكن كوري بومغا إكلاه خاص كرباته وثيابك كريغفان فيران كولت فطهر طاهر كرباته مهني أبدمه كلاه حضرة قائم لايق وحاجة هنا واثه فإبليس مؤمنك منهم حاجة هرمي لايق كمن نونه والرجز فهجر كريغفان كوري سورة بدتكن ألوكن كوري بماي وكي وداغين هنني فداين إغوي متيغا ديمه نواته ولا تمنن كريغفان درمويد نواته تستكثير يبري جنا كوري بمغ إدومغا بسوغ مرادكي إبس ميهكا هيوكامي كوربايرو إميهاكي كيباين إكامغ بدلغا جنا إيكي ديبغتمغ إدومغا كامي نكورباته إي ديرتي ما ميهوغ كامي نونه ودي ربك كريغفان كلاهي بي فاصبر كورباته بسوغ مرادكي كريغفان ميكوربي أمرفوغ متين دينا غوالي بيما ميستكون كيباين دي بينه وندغوتك كورباته مير نهاية السيد أحمد زيني دحلان رحمه الله كريغفان سيرة النبوية نوانا باب ترجمة دي نمنيه دين أتي ديوانا باب أي باب مراتب الوحي وأقسامه وحي درجتكاي بات بيان كلهم جواهك ننجب باب دنه وحيكي إتا باوتكن إتا بابيكن هوري كمكي إترين إباوتكي تدوه فينه أن إباوتكي وحيك مدائكتا فينه وداغتو ماي نودا نبي بيكالنجي هيبروغ تريا إمدائكتا ودوا تكيچه إي وحيكن إنجو داغ نواني ضرورية ديتمي إي هيبروغا أفدي إي إلهام نونكم وحيكن إنجو داغن فيو إلهامكي وجيورينجي همچن أن تدو هيتكي وجيورين نورس دنياكي كدامكم ಇನ್ನು ಹಣ ಸಾಫಿಜ್ಜೆ ಕೊಮ್ಮೆ ಮೀಹಕ್ಕೆ ಮಚ್ಚ ಮಿಫದ ಇಲ್ಹಾಮ್ ತಂ ಅತುವೆದೆ ಅನೆ ಬಾವತಕಿ ವಹೀಗೆ ಮಜಾಯಗತಾ ಮೀಹಕ್ಕೆ ಸ್ವಾಗ ವಡಾಗಿನ್ ಇಬ್ಬವ ವಹೀತಕೆ ಅನೆ ಬಾವತಕಿ ಮಜಾಯಗತಾ ಮಾ ಗದ ಅರುಫುಲಕುಂ ಇಬ್ಬವ ಗದಫದ ಹುಕುಮ್ತೋಗೆ ವಹೀಯೆ ಯ ಅರುಫುಲು ಆಸ್ ಕಂಪತಿಗ್ಗಾ ಯೇಜನಮ ಎನುಂ ಎಹಿಂ ಎಬ್ಬೆಸ್ ಅಲಿಗ್ ಎಬಗುತಕ ಎಕಂಪತಕ ವರ್ಣಮಕ ತನೆ ನುಹುರೆ ಅನೆ ಬಾವತಕಿ ಜಿಬ್ರೀಲ್ ಗಫಾನ್ ಅಸ್ಲು ಸೂರಾಗ ಫಿನ್ ವಡಾಗತ್ಮೈ ಎಕು ಗೆನ್ನವ ವಹೀಯೆ ಫಹೆ ಕಲಿ ಗಫಾನ್ ಹಸತೇಕ ಫಿಯಫುಳುವೆ ein komme fierflig me urtakai udrista badage me misuraga ituru ke gfan e jibril gfan dike wadage kama riwage mani defarate ein efaraki nabi kamagin fonu veonuta kuri kolga wahi medukeni gosfa dem ferhunu iruge anifaraki mi'raj arawdage rega sidratul muntaha ge karige wahi ga anibawtaki mi'raj arawdage re ibs wasutahe ka nula kurbi wahi take anibawtaki ere nonas mifadanga wahi take عادي كتم مباوتك ذكر أول من آمن به صلى الله عليه وسلم قال في المواهب اللدنية إما فرتمين إيمان به رسول الله غفانه بسرو تذكر بي أنهنم كره صديقة وكم غاوي ستنا خديجة غفانه إكمنا إترو كده غفانه دنوتي كده غفانه وفاكر باته مارس كناك كده غفانه جلني نكر بانته بتانغا نور اليقين كيون سيرتك بنوته سلامه صلى الله عليه إتو رسول الله غفانه يا أيها المدثر من سورة كوري كولغي آية بابا دبو مارس كلانغ إكوربي
amraagin ikale gafaan tedi wadaagin fiye maaris kalaanga ikkawanta kaman hekiwe ikalaanga kiben alkan khalaas kulahuma gwala bate fahe mi gomuge mihunaki konfada bayin heyye mi ba mihunaki harukati ruligada bayke buda sajida jaha ege doruga evren hinne deha zati ki kuliyor kulun non ehen ebbes dine ne bayke ekan kama meduga mi ma befen ule gote mi gotuga wani fikurakan da hipata te bununnu ehen ebbes hujjatin ilme babaye nune heyo khulgu tawwe teremes evrenge boda kama kibru veri goy dunu kurmai guligem ba khulge non ehen kame kuribay nune evren meduga ehinga gina hanguram takai letan ohoruma fehigannani mibawatu ekan kamunne duniye ehen ebbes bayak ule gote urunu gote bes danna bayak nune mifada bayak e tereng emihunge hitun emihunge ehem bes ma mihun fada miha ko nokume emihun nudanna hin nuruhe bodu kamkaagin kuri matiwe gatima ekan hingagen diomi emme furtama embes mu'jizati ke faisalamai buddhi huri hasdaveri kamen netitibi mihun ekan qabul kulawma awaswe genfuwe eno mihun bodave kiburu veri genfuwe emme furtamen islam dinu e nurun alikan libadagati khadijatu gefane din ali gefane ila akhir ma qala zaini dahlan bunubati khadijatu gefane ituruka gefane nabi kam ge kantuga waagi debi warabboda he ekale gefane ge basulu mihun do kulama mai hutur basulu ge tereng ekale gefane I wadagan nawaha takiccagai meduga ekale gefanai wahakul dakwa ekale gefane ge hippula luikuraba hibbar deba haddote mifada maakamantaka ekadang ekamnage darja ufullawa hew jasa debuwe fahi jibril gufan fonuba ekamnage macha salam wahi kurebuwe adi wahi kurebiye sorgega ekamnage taga timan swami ma maag gandwari tayyar kurba fa wame mi khabar devima ekamna bidalwiye huwa salam wa minhu salam wa ala jibril salam wa alayka ya rasul allah salam hama ekani mibasfulum vesikawnage fiqhu erikan sabitwe mifadam maaris kalang salam wahi kurebumi ekawna non ehen anhenaka libunu maakwe none adiyo sikawnaage maakamu tiremwe ekawna hama duwahaku ituru kali gafanu hippla dachfle bane ebbis kame nukurabate ekali gafanu es mikamataka ekawna yang heo jaza debuwe ekawna inne viha duwahu ehe mihaka kaamini nuballewate ekali gafanu ibrahime nankiyun darikade ku menui den tibbe viha befuni ekawna kibang dibodage befune firihen timbe furun dibodagate ei alqasim wa abdullah wa tayyib mitin befune angin hatar befun dibodagate ei zainab wa ruqayyat wa umm kulthum wa fatimat mihatar befune miemme befune sai ekamnaya maris kajange rusul labande amin